Tripura haste ni Tripura saroni jengjalong no mokol kalia haste hapang nuklia da haste hapang Tripura saroni jengjalong no eba nugi buda nugi asuketong knawi buda na asuketong jesebon Tripura saro koktoma thumnai rok no ringi born jengjalong no sari phiaba haste hapang bai mokol kajiya haste hapang bai khnada giya Tripura saroni jengjalong no amtani MLA tei neta rok bo haino Tripura saroni jengjalong thangin sokormon na hinai nayo phiaba nai kabomani yakolobo Namjagia Tripura saroni jengjalong no sokorma jagia Tripura saroni manthai soktai rok no tui lama tei jongphairang ni jengjalong no Tripura sarni amchayo kwbangkung nukjagui tongo o Tripura saroni jengjal sabo sokormai sinai saboba borni bial rok no yakagri sinai abai kana chini mangleo kase pheka belbari adi block bai khobjak Bikram Molsom parani koktoma Bikram Molsom kamini lukurok tui lama tei jongphairang no toyei tini koktoma thumnai rok no borok ni jengjalong no saka amchani lukurok Karena nanti borok tamu saka amtani lukurok boron jengjalong no. Sini kami ni jengjalong kha, jeng engko lama kan arok bo jeng tongmaya, jeng tongmaya engkha belai murah. Engke abun bagai jeng teni bagai osubida nangu markeno. Engke jeng no parawo kaisa se, kolru 45 poribaro, 50 de 45 poribaro jeng no kaisa se kolru. School by engke para by engko by kaisa se jeng kol kaisa se mano engke jeng tasara jeng to hugoi engko tangai chanai engke ai siri bo jeng tangai tei khokna ke jeng belai kosto ai bo thangu ke jeng habarok slab yango engke belai kosto abono chini kaisa osubidar tei ni bagai engke engko sarkar rok bo waisa phano phaiye chini parao phaiye montri rok bo phaiye nai phaiya jeng no Amin bagai norok no sata. Ini busuk poribarok karo? Oro prai 48 poribarok kau. 48 poribar. Ini emle montir rok hai nai pia. Jengno kitsa pana phaya je but ka serte yo phai khai norok ana ro nei smi saw jengno candidate pachana rok jokhon but pajan ka jengno sisinilia nam nai phailia. Ini yo kamini bumo? Bikram Molsom para. Ponsiyet? Bikram Molsom ponsiyet. Ini blok he? Blok he engko Zirani Ardi blok. Belbari Ardi blok. Election bus kango simi borok haye vote di ni sanpayo. Sanpayo norok no je nangman nai tei rok bial ongkha engko lama bial ongkha nei simi sapayo engke jokhon but pas ongkha jokhon but paikha engke jengno naphanai phailia sabsa phailia. Kunu khel sikhailia. Engke ni sini mo. Ani bumung engke Lokhipodo Molsom.